Ok, velkomin í fyrirlestu 22 sem er dagsettur föstudaginn 30. oktober, þetta er föstudags fyrirlesturinn í viku 11 og hugmyndin svona kannski að frekar en að vera bæta við fullt af nýju efni að svona þegar fer að síða, þetta fer að sjá fyrir endan á námskeiðinu þá hugmyndin kannski meira að horfa svolítið á það sem við erum búin að fara yfir og draga svolítið saman og setja það kannski svona í samhengi Við höfum verið að tala fullt af prinsipum svona í gegnum námskeiði, þannig að stór hluti af þessu eitthvað sem við séð áður en það ágætt að svona velta fyrir sér hvað þetta þýðir og af hverju maður vill hafa prinsip. Þannig að ég ætla að fellum af hverju prinsip og svo bara alltaf að fara í gegnum þessi fimm. Við þekkjum þau öll, við erum búin að skoða þau áður sem oftar en einu sinni. Það kannski þetta nummer fjögur sem nýtt en annars þetta allt saman góðir kunningar. En ég kom hérna með smá, það tilfullt af documentation þessi munstur á netinu og til mjög langar og góðar greina sem að útskýra fræðilega hvernig þessi prinsip virka og af hverju þetta því að sumt af þessu er mjög lúmst og í raun og veru eitthvað sem að menn bara uppgötva með tíð og tíma að kannski hugmynd sem að var góð, kannski svo góð þannig að það eitthvað lúmski hluti sem að koma hann inn. En ég fann hann að grein eftir Samuel ekki hvernig hann berði þetta fram þessi ágæti maður hann er með vefsíður sem er með góðum dæmum það að vísa ekki Java dæmi en ég held að þó svo að menn kannast nú ekki við forðunarmálið ef að menn kannast ekki við það þannig að segja þá ættu menn að átta sig á hvað það er svo sem að reyna að gera en ákveður prinsip Og í raun og veru þá hugmyndin með prinsipum ástæðan fyrir það að maður vill hafa prinsip er að koma í veg fyrir að kóðin fari bara í einhverja vitleysu. Verði erfiður í viðhaldi, það verður sífellt dýrar að gera breytingar á honum og svo verða svo dýrar að allar kostnaðar á allir það er bara hægt að vera samþykktar þannig að það er svo erfitt að viðhalda kóðunum, erfitt að fá forritara þannig að forritarinn þori ekki að snerta þetta. Þú ert með stórar skrár sem eru svo stórar að þetta eru þúsundir lína og bara það að vera krukka í þessu er bara stórhættulegt og þetta kerfið þau fara yfirleitt svona út af þessu sem við talaði sem heitir technical debt bara það er kannski ekkit poor system design heldur það náttúrulega segir sér sjálft en líka svona fix og svona hacks og ég ætla að gera þetta mistök Við tölum svolítið technical debt, en einhvern veginn yfir tíma þá akkumulerast svona hluti sem að kannski gera það verkum þó svo að það sé mjög erfitt að átta sjá því þegar maður að skrifa kóða og kemur ljós að síðar að hann sé bara veldur technical debt. Og við munum sjá nokkur dæmi þessa hluti, þetta er mjög erfitt að koma í vegfæk svona. En þess vegna gerir maður, og það kannski hérna, ef maður lendir í þessu technical depth þá maður átt að sjá því þegar að menn lenda í þessu sjátt á Feinbach sem finnur villur, maður einhvern þau búin að kíkja sjá þennan brandar áður en allavega til þess að koma í veg fyrir svona technical depth þá bara einfaldast að við hafa einhver ákveðin prinsip setja sér prinsip og halda sér bara við þau og treysta því að þau, þó sem maður fái góða hugmynd sem maður heldur að segja góða hugmynd bara treysta þessum prinsipum og halda sér við þau vegna þess að down the road þá er ástæðan fyrir þessum prinsipum og ástæðan svo að þetta byggt á þekkingu margra ára og ef ekki ára til að þekkingu þessi menn hafa bara verið að uppgöta hluti og lenti í einhverjum vandamálum fundið út hvað af hverju það þessi vandamál og komist að því að það ákveðin prinsip á bakveg. Þetta líka til þess að tryggja það að menn skrifi kóða, góðan kóða og svo er þetta líka, sér þeim skrifið, alveg eins og design patterni. Það var þetta líka til þess að hérna, auðvelda samskipti. Ef ég segi til dæmis við einhvern, ég ætla að nota open-closed principleið, eða ég hérna er hann að vegna þess að ég vil ekki violate open close principle eða ég segi einhvern að heyrðu þú ert að brjóta open close principle þá eiga menn að skilja raun og hvað í hverju það felst af hverju það
Ok, hins vegar þá borgar sig nú ekki að taka þetta eins og einhverjum svona einhver trúabrögð, dogma og trú og svona er vond í forritunar gerð. Maður þarf að vera opinn fyrir hlutunum. Öll hönnun hefur ákveðin kontekst, hefur ákveðin verkefni, þannig að það að halda sig af einhverju þver móðsku við ákveðin prinsip þegar að þau eigi ekki við, það getur bara verið verra. En almennt séð þá eru þessi prinsip bara eitthvað sem að hefur sýnt sig að virkar og hefur verið til bóta í gegnum tíðina. Ok, solid, af hverju heitir þetta solid? Og þetta kemur eiginlega frá hérna náunga sem heitir Robert eða Uncle Bob. Hann skrifaði mjög góðar greinar, því þröndi er á netinu, ég mæli nú alveg með því að skoða þessar greinar. Og einhvern veginn þá eru þessar fimm svona sem eitthvað sem að já, var sett undir heitið Solid Principles. En þau eru Single Responsibility Principle, við hefum nú séð það áður, Open Close Principle, við hefum séð það áður, svona Liskov vinkan okkar, við hefum séð það áður, og svo er nýtt, eða ég held að sé nýtt, mér minni það, að það er Interface Segregation Principle, og síðan er það að vinur okkar Dependency Inversion. Það er svona, ýmislegt þá, það er ýmislegt, það er ýmist að dependency inversion er pattern eða principle og mér er eiginlega alveg sama hvað menn halda að þá bara er dependency inversion ágætis concept og við skulum aðeins fara yfir þessi fimm. Byrjum á SRP, Single Responsibility Principle. A class should have one and only one reason to change, meaning that a class should have only one job. Þetta er rosalega lúmst, þetta er hérna alls ekki auðvitað að sjá og þegar við erum að horfa á klasa þá setjum við oft svona í okkur samengi, ég er að búa til teiknikerfi, þá er klasi minn, hann kann að teikna sig, hann kann líka reikna sig, hann kann sérst að teikna og reikna. Hljómar rosalega vel, síðan allt hérna geti ég lent í því að ég vil geta reiknað en ég vil ekki hafa teiknikerfi með, ég er bara að reikna og svo vil ég nota þessa útreikninga fyrir einhverja aðra framsetningu heldur en það að teikna á skjáum, ég er kannski teikna í einhverju öðru kerfi, en nú er ég búin að segja alltaf reikni rútinundar inn í og módelið fyrir teiknikerfið inn í þetta ákveðna teiknikerfi. Þannig að þetta er eitt dæmi, en að ef maður brýtur þetta prinsipól þá lendum við því sem heitir low cohesion og það gerir kóðan mjög erfiðan og getur gert það verkum að vera erfitt að vinna með kóðan og verður ruglingslegur. Og við tekjum dæmi að skoðum aðeins hvað það þýðir þessi cohesion. Cohesion refers to the degree which element of one to belong together. Hvað er stikka vel saman? Hvað er eiga vel saman? Þeir sem eru cohesive, þeir festast vel, þeir passa saman. High cohesion því það að allir, öll methodin í klasanum eru að vinna saman markmið. Þau eru ekki að gera einhverja marga hluti. Ef við höldum okkur með teiknikerfið, þá til dæmis, ef við erum til dæmis með sörkul og hann kann að reikna ummálið, en hann kann líka að teikna sig, það hljómar rosalega vel fyrir teiknikerfið. En ef ég vil geta gert sitt hvað, ég vil geta reiknað eitthvað útreiknað þegar málum málið eða hvað það heitir, allt saman, vil ég þá hafa þetta allt í sama klasa. Ef að eina markmiðið mitt er að búa til svona teikningur fyrir ákveðu output, ákveðin display, þá var það kannski í lagi, en ef ég geta haft flexible displayið, þá væri það low cohesion að setja þetta saman í klasa. Þá myndi ég þurfa að þá þurfti ég að takmarka kerfið og gera það erfiðar í viðhaldi. En high cohesion þýðir í raun og veru, það eru auðvitað að skilja módulin, það eru auðvitað að maintainanum og það eru auðvitað að endurnýta. Til dæmis rectangle klasi sem að kann að reikna án þess að teikna, hann geti kannski verið endurnýttur eitthvað annað líka sem dæmi. Og hér er einmitt þetta saman dæmi og í greininni sem fylgir með sem lesefni, þá er aðeins meira fjallega um þetta, kemur einhver kóði hérna.
En hann er í alltaf hann með rektangul, hann er með draw, hann er með area sem er einhver útreikningur og það þýðir það að rektangul er að gera tvo hluti. Og þetta er okkur dæmið sem við vorum með í dæmatíma og í fyrirlestrum sem að þannig erum við að gera tvennt. En í þeim dæmatímum og fyrirlestrum þá var eina markmið okkur að nota það teknikerfi sem við vorum með. Við vorum ekki með þessa kröfu. En sjáðu hvað þetta er, getur verið rosalega lúmst. Það er að segja, ef ég ætla að hafa þetta þannig að það, ég geti tekið þessa tvö föll á sikkona staðinn, þá þurfti ég að gera ráðstafinu til þess að vera með hérna rectangle model og síðan einhvern rectangle drawer og þá myndi ég losna við þetta vandamál að sérst, ég geti ekki nota sama klasan til þess að fara inn í eitthvað annað teknikeri. Þannig að þetta er single responsibility principle og til þess að leysa þetta til dæmis þá myndi ég þurfa að vera með rektangul model eins og ég segi og síðan einhvers svona drawer og svo geti verið með marga mismunandi drawer fyrir sama model. Open close principle-ið, það eru vinnur okkar, við höfum séð það áður. Objects or entities should be open for extensions but closed for modification. Þetta er bara eitthvað sem má standa á vegna sko. Og þetta er því að þegar ég er að bæta við einhverju þá þarf ég ekki endur skrifa allt kerfi. Ég þarf ekki að bæta því við á mörgum stöðum, heldur bara er þetta lítil breyting sem bara bætist við, ég þarf ekki að fara að editera kóða sem þegar er til. Og það er náttúrulega gert með því að flytja kóðan yfir í breytur, nota breytur frekar, lista af hlutum í staðan fyrir að hardkóða til dæmis og síðan að geti bætt við bara nýjum föllum og nýjum klausum og svo framvegis. Þetta er Ef við förum eftir þessu þá verður kóðin miklu auðveldar í notkun, miklu auðveldar viðhalda og bæta við og það gerir náttúrulega allt saman miklu ánægilega með svona kóða. Og við tókum þetta sem dæmi, hérna var, ég held ég annað dæmi í greininni frá Samuel, en hér er ég með gamla dæmi sem ég er með, þannig time slot og space slot, þetta er einhver resource allocator og svo ef það kemur eitthvað nýtt við þá þarf ég að fara að bæta við case þannig. En eins og ég áður sagt, sko, þá er switch-skipanir sem að svona yfirleitt sem að opnar í annan endan, þær eru alveg svona eins bara segull fyrir svona open-closed violationir. Þannig að þess að þá er ég að með eitthvað það sem ég er með núna og svo bætist eitthvað við. Þannig að ef ég myndi gera þetta samadæmi og vera með þetta sem designed for extension, þá myndi ég flytja þetta hardcode hérna, time dot, space dot og allt þetta dot, flytja það inn í gagnatauðin, gera það bara, setja það bara sem eitthvað hluti af lista, bara inn í arriðlista og markas, þannig geti ég hérna bara find free resources, markas busy og sér returna, þannig að allocationin væri þá svona, þetta væri fallið allocationin, taka frá þess að stofu hérna, þetta er típan, ég fæ hérna tilbaka ID, markas busy og svo return, þannig að sjáum munin á þessu, annað er eitthvað sem að ég þarf að breyta kóðanum, hitt er það að ég þarf bara bæta við einhverju nýrri virkni sem að kemur einhver stærri. Nú svo er það Liskov fingun okkar, Turing Award velunahafi, hún, hérna er nýskilgrinning sem við hefum ekki verið með áður en kannski er hún skarri, því að það er svona smá, mann þarf aðeins að hugsa þessi skilja, hvað hann á við. Lesum þetta saman, let Q of X be a property provable about objects of X of type T. Þannig að ég er sérst með eitthvað fall, það gerir eitthvað, það er það sanna að það gerir það. X er síðan af taginu T. Síðan ef ég geri samfall, nýbreyta Y, then Q of Y should be provable for objects Y of type S, where S is a subtype of T. Þannig að segja, ef ég bý til subtypu T erfir S sem sagt og þá kasta ég Y-inu sem er af því tagi T inn í Q fallið, þá ætti að koma sömu niðurstöð, það er sama niðurstað, provable niðurstað sem kemur, það er að segja að típan er T eyðilaði ekki virknina sem að var upphálega. Það því það að allur kóði af base klassunum ætti að vera hérna, completely transparent to the type of the inherited object. Þannig að maður þarf aðeins að hugsa svona til að skilja þetta. Það er að segja að ég á að geta sett inn object, annað object, í staðan fyrir hitt í sama klasa hýrarkínu og ég á ekki að eyðileggja
klasana sem eru að nota base klasana. Þannig að ég myndi okkar að vera að nota base klasa, einhvern klasa sem er efst í hýrarkínu og síðan allt í einu þegar að einhver önnur, eitthvað annað optit er í minnisvæðinu, heldur en það sem að base klasin er, einhver sem erði, allt í einu breytir þegðinu. Þannig að það sem að var fyrir það kassi og þetta er alveg típis með erðir eins og dæmið sem síndi. Hér er fallið sem að dæmið sem við vorum með, þetta er rektangel, tekur inn hann að sett við og sett hætt og bara uppfæri þess að breytu. Þetta er bara ferningur og nei, þetta er hérna ekki, þetta er bara kassi, ekki ferningur og hann getur verið mismunandi hæð og breytt og síðan ef ég gerði muni square sem að hérna forsaði þetta þetta nú kannski ekki alveg svona ferhyrnd en jæja, þetta ímyndi okkur að þessi kassi hann til hægri sé ferhyrningur allar liðarnar jafn langar fyrir þetta í skjá upplýstinni þá er þetta útfærslan og þetta er náttúrulega eyðilegur Liskov eða sérst violator Liskov prinsipalið. Þannig að ef ég til dæmi set þarna, sjá í rauða textan þannig að ef ég að asserta með þetta er eitthvað test case þannig greinilega og þá myndi ég fá villu á þetta þannig að þannig er búið að eyðilegja þannig að þeir sem eru að nota baseclassan, þeir eru alltaf þannig að lendi villu með þessi einhverja erði og eyðilegaði villmina sem að fyrir var. Ok, þá er það íð, þá eru komin í í solid. Interface segregation principle, a client should never be forced to implement an interface that it doesn't use or clients shouldn't be forced to depend on method they don't use. Og þetta er einmitt það sem að maður lendi stundum í að þurfa, eins og til dæmis, ég tók dæmi með interface driver manager. Driver manager er interface og sem ég myndist einhvern veginn á. Og það er með handfylli af föllum, það eru alls konar föll í því og eins og til dæmis hérna það er skilgreining á driver klasanum, það er skilgreining á username password og pathinum á database. Síðan er alveg alls konar svona print functionality og fullt af hlutum sem er inn í data source skilanum sem að Java kemur með. Þau eru frekar bloated, þau eru fat interface. Það sem að springerði var svolítið sniðu, þeir bara útfæra þetta interface og klára alltaf þessi föll og síðan láta þeir nota þetta sína í raun og veru bara nota einfaldan klasa sem að er með þeim hlutum sem að við þurfum að erfa og nota. Þannig að þetta er eitthvað pattern sem við sáum aftur og aftur í námskeiðinu og með interface sem að gera fóta hlutum, við erfum það, útfærum það sem að hægt er að gera og svo bara látum við þá sem er að nota interfacet í raun og veru, þeir þurfa bara að gera eins lítið og hægt er. En þetta er ástæðan fyrir því að þú vilt hafa interfacin frekar fleiri og minni og gera, það þurfa bara að vera að leysa eina þörf. Það sem þetta kallar interface segregation principle. Smaller, the better. Það er svona í þessari filosófið þá er þetta niðurstað. Ef þú ert með svona feitt interface og þú þarft að útfara allt interfacet, þá er mjög líklegt að þú sé að það útfara hluti sem að þú hefur eftir að gera. Og hér er dæmi það sést nú kannski vel hann er fat interface og það er fullt af klösum sem er að útfara þetta, hann að við erum með alls konar föllana inn í hérna, þessu interface sem er hann að lengst til vinstri, svo er ég með útfæstur og það er til dæmis einhver hann sem útfari þetta og einhver sem útfari hitt, það er nú erfitt að sjá fyrir sér Java kóða sem að gera þetta interfacet það til hægri þá ertu með fleiri interface og klasa sem að erfa þau sérstaklega. Í staðan að vera að láta til dæmis job klasan til hægri, neitt til vinstramein að útfara þessi 2-3 sem að honum vanda og síðan að hafa hinn all tóm og dauð láta annan klasa að útfara hitt og þá kemur endalaus að tómum föllum, þannig myndum að gera þetta í að hafa en þannig að það sem er hægra minn er klárlega það sem er betra í flestum tilfellum. Ok, svo er það síðasta, það er hérna DEF, Dependency Inversion Principle. Þetta er eitthvað sem sér aftur og aftur og hefur komið fyrir þetta á Hollywood principle, principle. Entities must depend on abstractions, not on concrete use. Þannig að kemur hérna gang á four principle, program to interfaces.
It states that high-level modules should not depend on low-level module, they should depend on abstraction. Takk ég til þessu, high-level, low-level. Low-level components should depend on high-level, not vice versa. Ef að þú lætir high-level modulin depend on low-level, þá þú takmarka high-level modulin mjög mikið. Og þannig að high-level modulin, það eru þeir sem eiga skilgreina logikina og það eru þeir sem að breytast og það eru þeir sem að gera hlutina. Og high-level components já, þetta sem ég að segja á, high-level components depend á low-level, þá minkar það svo rosalega eða sem takmarkar það svo rosalega þannig að þetta hefur séð aftur og aftur þetta interface, þetta separated interface patternið, þetta program to interface gang og for prinsipið og þetta það sem skiptir svo óbúðslega miklu máli fyrir úslíkóbúl design ef við ímyndum okkur til dæmis að ímyndum okkur til dæmis að ég sé mér einhvern klasa sem að dependar á eitthvað annað og ég er með high-level klasa þannig og hann dependar á low-level klasa, ég er með til dæmis einhvern finder eða eitthvað svoleiðins og það er einhvern takmarkaður finder sem er þetta sem að gera eitthvað ákveðið, þannig að ef ég þarf að skipta finder þá þarf ég að endurskrifa þetta þannig að ég er með einhverja leita rútínu þannig í high-level klasanum það er einhver leita, einhver movie muniði, movie flótið þannig og svo ertu með einhvern finder, það eitt af funksjónalitíum, þannig að það er búin að takmarka svo high-level klasa, þannig kann bara eitt finder, þannig að við búum bara til einhvern assembly sem að límir til saman high-level klasan og low-level klasan, þannig að það er eitthvað interface á það milli, high-level klasa nota bara interface, hann forritar fyrir abstractionir, alveg svo sortfallið þessi, sortfallið það kallað það comparable skilin, og síðan var það comparable skilin, síðan var útfástan í hérna personskilanum, það var low-level, eins og þessi í persónklassan, það var low-level, það var bara mér í detailin, þannig að það voru ég bara að bera saman er þessi eins og hinn. High-level klassin er hér um fullt optitum, ég ætla að raða það, og þeir fyrir að segja mér hvað ég á að gera. Og það er fullt af fleiri dæmum sem viðum tekið, JDBC template, ég kalla á, ég er með sílætskipur hérna, og low-level virknin er þá, heyrðu, hér er ein röð, hvað þegar gera hana? Já, heyrðu, þetta er personmapper. Ég ætla að mappa þessum fíldum sem voru komin hérna yfir í personklassan og returna personklassa í staðins að hafa þetta öfugt. Þannig að þetta er eitthvað sem er gríðarlega gott prinsip að hafa. Það gerir kóðan okkur svo miklu meira lúskúpul og ef þeir eru að fara að búa til eitthvað risustór kerfi og sigur að heiminn og gera eitthvað þá þurfa það viðhald að ég eftir 5 ára eða 10 ára eða hvað er og þá er þessi prinsip hérna Signal Responsible Principle, Open Cross Principle, LISCOF og síðan Interface Segregation og Dependency, þetta er bara prinsip sem gott að hafa í huga og gott að nota til þess að losna við eins og gæin hana hægra megin, bara code review, svo ég komið með mér að þennan brandara eins og nefn, en þetta er sem sagt yfirferðin á föstudagsfélagsstyrunum eins og ég segi, þetta átti ekki að vera langt við erum ekki að vera að kasta inn rosalega mikið nýju efni núna, í næstu viku þá ætlum við bara að fara yfir námskeiðið Og síðast tíminn okkar verður mánudaginn, hvað er það, annan nóvember eða eitthvað, þá ætlum við að fara yfir námskeiðið, draga það saman, einhver heilræði og síðan það sem mjög mikið vegt, þá ætlum við að tala prófið, hvernig prófið verður og ég ætla samfælgur það að prófið verður okkar máta og svo þegar þeir mæti prófið þá getið gengið að því að það er akkurat það sem ég var að tala líka svona hvernig á undirbúið sér, hvaða lesefni væri best að gera nú hafa menn sennilega lent í því að ekki alveg að lesa hvert einasta staf eða lesefni sem að setja við verið fyrir lesefni er leslistin yfir stundatöflunni eins og þið muni og þá ætti ég að fara yfir þetta og koma með svona forgangsröðun eða hvernig er best að gera þetta ok